Enw fi di Ali Davies, dwi'n rheolwr yma yn Caffi Caban y Brifel. Busnes Caffi Caban ydy bod yr adeilad i gyd fel social enterprise ac cychwyn allan fel sioe sort of celf, a dwi'n meddwl yr idea oedd bod lot o pobl lleol yn gallu dod yma a gweld gwaith pobl eraill ac wedyn hefo amser oedd y caffi yn mynd o sort of lle sandwiches i sort of caffi mwy a dyn mwy a mwy lle. Mae'r bwyd yma'n wedi atha caffioedd eraill, mae'n slightly sort of, swn i ddweud, bohemian, a da ni'n licio'r sort of iwsio ingredients gwahanol, gyda ni garddwr rhy da sydd yn sort of gwybod i stwff, a sa'ch chi'n gweld dros yr caffi gyd bod yna tyfu bob math o bethau fatha garlleg a chilies a... Y taith i waith nath o ddath ni, ges i un galwad ffôn, a wedyn gathon ni cyfweliad bach yn y caffi, jyst o'n eisiau gweld be oedd bob dim yn gyd yn dan, lle. Mae bod yn idea really great i bobl. Yeah, I mean, nath o ddechrau fo un galwad ffôn, really. Ar ôl y galwad ffôn, gathon ni cyfweliad bach hefo y cyfranogwr. Ac nath o fynd o fanna, nath ni ddechrau hi ar un neu ddau oriau yr wsos. Ac oeddwn ni'n gweld ar ôl dau wsos oedd o'n sort of, wel, mae eisiau bod yma pyn bach mwy lle, so so oedd hi yma am sort of trw dydd ar ddydd llun. Mae wedi dod allan ei hun illa, a deud beth sy'n meddwl i, a dyn ni siarad efo'r garddwr pan mae'n helpu amdan fatha gwahanol gweithiau mae'n neud yn rhwng ffyr hyn, lle. So, mae i helpu i, dwi'n meddwl, dipyn. Fel busnes, da ni'n gweld o fel peth, obviously, fel peth rili da, lle. Bod ni yn gallu helpu rhywun lleol. Yma bethau ydy Caban lle yma i reid gwaith i pobl lleol. Byswn ni'n mwy na hapus i wneud mwy o waith efo Taith i waith. Achos mae yna ddigon o bethau i wneud rhwng ffordd lle, a os ydyn ni helpu rhywun lleol, dwi gyd amdano fo i ddigwydd chdi. Wel, mae yma 1884, so wedyn mae o'n rhan sy'n reit bwysig o'r dre lle da ni'n licio teimlo. Da ni'n gwneud dipyn go lew efo'r gymuned lleol. Da ni'n chwarae gymaint o hogia lleol a fedra ni. A sy'n jyst gael ei rhedeg gan gwirfoddolwyr, dweud y gwir. Oes fatha bod dim dyddiau yma, sa'n ni'n licio cael mwy. Mae mwy o gwirfoddolwyr, angen mwy o gwirfoddolwyr arna ni. Ond mae hynny'n fath o bob mudiad o bob cymdeithas dyddiau yma'n anffodus. Efo'r ffordd newydd wan, ni di'r peth cyntaf da chi'n taro ar y ffordd i fewn i Porthmadog, a'r peth olaf fel da chi'n gadael, wrth gwrs, wedyn mae o'n wedi beth bod i'm haws i gael hyd efo ar y ffordd osgoi newydd. Roedd Taith i waith oedden ni'n bodlon helpu nhw allan, ac wrth gwrs fel clwb sy'n licio bod yn rhan o'r gymuned, o'n i'n mond yn rhy falch o gallu helpu de. Mae'n peth pwysig iawn, dwi'n meddwl, chi trio dod â pobl mewn ôl i gymuned a gael nhw teimlo fod yn rhan o'r gymuned. Da ni'n falch o bod yn rhan o'n fod i gwir.
Bod i'n chwarae pêl-droed mor ofnadwy, mae o fel bod o'n mwynhau i hun fel tro yma. Mae da ni cael bach o sport, mae o'n sydd da ni'n cyd-dynnu da efo, dwi'n gobeithio bod o'n mwynhau dod yma. Dwi'n mwyn creu problem o gwbl i ni, a da ni'n mwyn yn hapus i gallu helpu rhywun allan os fedra ni. Croeso i Drws i Drws, fi di Eryl Williams, a fi di ysgrifennu'r y cwmni. Cludiant cymunedol ydi o Drws i Drws, sydd wedi cychwyn nhw ys 10 mlynedd. Mi gafodd ei gychwyn y ddechrau, jyst efo ceir gwirfoddolwyr yn mynd â pobl i siopio, neu at y meddyg, neu lle bynnag ydyn nhw eisiau mynd. A newedig pobl sydd yn methu defnyddio cludiant cyhoeddus. Ac mae o wedi tyfu yn sylweddol yn y 10 mlynedd dwytha. Mae gennym ni dros 500 o gleientau ar ben y llun yn dibynnu yn helaeth iawn ar y gwasanaeth da ni'n medru gynnig iddyn nhw. Adeilad yma wedi cael ei brynu gan y Cynulliad a Chyngor Gwynedd tua 10 mlynedd yn ôl fel adeilad amal bwrpas. A mae Drws i Drws efo cludiant cymunedol yn rhentu y llawr yma lle mewn ffordd ar gyfer gofod swyddfa ar rhedag y gwaith yna. Ond i fyny ar y llawr ucha mae gennym ni stafell fawr ar gyfer cynadleddau neu cynnal cyrsiau cyfrifiadurol. A mae yna ddosbarth i fewn heddiw yn dysgel iaith. A mae gennym ni hefyd swyddfa bach debyg i hon i fyny grisiau da ni'n osod ar rent i ddyn lleol sydd yn gweithio o swyddfa yma lle. Yndi, mae'r adeilad wedi bod yn gaffeiliad i y gymuned dwi'n credu yn gyfan gwbl ac wrth gwrs yn cyflogi hefyd yn sydd bob amser yn help. Da ni'n teilwrio gwasanaeth i anghenion y cwsmar. A mae o'n gwneud yn union be mae o'n dweud ar y tin. Da ni'n mynd â nhw o Drws i Drws ac yn gyfrifol amdanyn nhw tro maen nhw yn gofal ni felly. Ac ydy mae gwasanaeth ar gael i unrhyw un o drigolion Penllyn sydd yn methu teithio ar unrhyw gyfrwng arall. Fel da chi'n gwybod mae Penllyn yn ardal wledig, da ni'n bell o wasanaethau. Pwllheli di'r dref agosa a mae'r tren agosa am Mangor sy'n 30 milltir drosodd i ffwrdd. Ac yn aml iawn mae pobl yn ffeindio ein anodd i fynd hyd yn oed i weld y meddyg, chi ar amser penodedig felly. Ac maen nhw'n gorfod dibynnu ar ryw fath o drafnidiaeth i fynd â nhw yno. Dyn nhw'n eisiau bod yn ddibynnol ar deulu a chymdogion trwy'r amser. Mae cadw i ffordd annibynnol o fyw yn bwysig iawn i pobl. Mi gafon ni gynnig cymryd cleiant ymlaen gan ia a dydyn mi nawr trefniad bod yn dod yma i gweld ni, bod yn gweld sut ni'n gweithio ac chi fysa fo'n hapus i ymgymeryd â gwaith gyrru ac mi oedd yn hapus i wneud hynny a mae o'n gwneud llawer iawn o siwrni a lleol i ni erbyn hyn. Ac yn wir mae wedi gweithio'n dda iawn i ni ac dwi'n gobeithio i'r cleiant hefyd. Mae wedi rhoi cyfle iddo fo ddod allan i fisg pobl ac dych chi'n rhaid i hyder yn ôl iddo fo. Ac da ni yna hefyd wedi cael bydd o gwasanaeth mae o'n i gynnig, achos da ni bob amser yn chwilio am wirfoddolwyr ychwanegol. A mae cael rhywun lle mae o'n byw yn yr ardal yna yn ymestyn yn daearyddiaeth ni mewn ffordd, da chi'n gwybod yn rhoi gyrrwr ychwanegol i ni. Yndi, mae wedi gweithio'n dda iawn. Dwi'n meddwl bod yn bwysig iawn, achos mae yna gymaint o bobl allan y fanna yn y gymdogaeth sydd wedi diodda o ryw fath o gyflwr meddyliol. Ac sydd yn berffaith habol i wneud gwaith, jyst bod nhw isio chydig bach o help i gael eu hyder yn ôl, i fynd yn ôl i'r gweithle. A ysbydro ni gynnig hynny iddyn nhw weld goron y byd. Da ni'n teimlo bod ni yn cyfrannu rhywfaint, da chi'n gwybod, at y daith o wella, gobeithio, a medru cynnal swydd yn barhaol. A mae y person sydd efo ni o dan y cynllun yma wedi bod yn, wel, yn gyffeiliad mawr i ni chwarae teg a mae'n aelod pwysig o'r tîm erbyn rwan. Talnet, rhyw fenter gafodd ei sefydlu yn 1996 rhwng Gwynedd, Conwy a Môn i rhannu system llyfrgell ar ochr llyfryddol sef prynu'r stoc
catalogio a dosbarthu'r stoc allan i'r siroedd wedyn. Da ni reit unigryw i'r 3 sir, rili, cos da ni dim ond ni sy'n neud y gwasanaeth yma rhan y 3 sir. Da ni'n hefyd darparu system i'r colega fel hen coleg Menai Llandrillo sy'n bellach grŵp Llandrillo Menai dyn nhw'n. Mae'r gwaith a ni'n neud mwy na cefndir. Mae'r fod o'r ochr darparu'r stoc, wedyn mae'r gwasanaeth llyfrgell. Mae Llyfrgell Gaernarfon un o'r ei brysuron y sir. Mae'r dipyn o bobl mynd a dod, mae wedyn tueddu bod lot o'r un cwsmeriad o'n nôl felly. Mae'n reit relaxed yma, mae'r nwydig yn y top yma, da ni'n gweld deli fe llawer o cychoedd wedyn lle bod ni'n cael o bach yn hawdd i gymeru'r staff yn y gangen. Mwyn o lai, mae'r siroedd yn dewis y stoc. Be da ni'n ei wedyn ydy cymryd drosodd ar ochr archebu. So da ni'n delio efo'r cyflenwyr. Mae stoc da ni mewn ta ni, da ni'n prosesu fe yn barod i fynd allan ar y silff. A ail ddosbarthu fe'n ôl trwy gyda ni fan talnet hefyd sy'n mynd rhwng y 3 sir. Gyda ni gyfranogwyr yma, a wedi bod yn gret. Mae wedi helpu ni allan dipyn yn enwedig ddiweddar. Mae maes llyfrau, Mae nhw'n tueddu cadw stoc yn ôl. Ella bod o'r rhywbeth wneud efo'r hinsawdd economaidd, ond da ni'n tueddu gael bulk sy'n mewn yr un go wan lle o bethau yn dod i mewn yn araf fel oedd o blaen. Mae nhw wedi bod yn helpu efo'r prosesu'r stoc sy'n dod i mewn. Wedyn, mae'r bocsys dod i mewn, mae'n agor nhw wneud saff o popeth yn iawn, bod yr anfoneb yn cyd-fynd efo pethau sy'n y bocs. A wedyn mae eisiau gosod nhw gyd ar y system, gwneud saff o'r barcodes yn iawn a bod nhw'n barod i gael ei fenthyg allan. Ail ddosbarthu nhw wedyn i'r pigeonholes iawn i'r siroedd lle mewn ffordd. Bersonol dwi'n teimlo reit hapus i wneud o. Mae'r staff, mae'r tîm gyda i yma, mae'n dda iawn. Mae'n pawb yn groesawus o unrhyw yn dod i mewn. Mae'n teimlo da bod ni'n helpu rhywun tuag at camau nôl i fewn i gwaith mewn ffordd. Mae'n brofiad da i ni a brofiad da dda nhw, dwi'n gobeithio. Sa'r cyfle dod i fyny unwaith eto, swn i'n cymryd mwy ymlaen. Mae'r dealltwriaeth i o'r maes, mae'n siŵr o'r salwch wedi cynyddu. Dwi'n fwy hyderus o'n o'r salwch a sut i ymdrin y pobl efo'r salwch. Dwi'n codi ffôn, dwi angen i drafod rhywbeth a mae rhywun bod tro'r gael i drafod ac mae'n help mawr. Gyntaf ni gymryd cam fel hyn. Wedyn, fel dwi'n dweud, dwi'n digon hapus cymryd parhau efo'r broses a cymryd rhywun arall ymlaen. Plas Tan y Bwlch ydy, mae'n fatha study centre ydy o, sydd yn specialisio mewn ffordd cyrsia hefo conservation. Da ni yn dysgu bobl neu dal cyrsia ar gwahanol ddarna o bethau fatha conservation i bobl fatha'r National Trust, County Councils, National Parks eraill yn y gall. Da ni hefyd yn gwneud cyrsia i'r cyhoedd hefyd, lle allan o dyma mwsos neu penwythnos neu bethau fatha cerdded, ffotograffi, peintio, i fy'n gweud beth os maen nhw isio. Wedyn mae gennym ni'r gerddi hunan hefyd, sydd ryw 13 acres i gyd. A mae hynna i wneud efo rhan fwyaf yn goedwig, efo darna sydd yn reit fformal. Ac edrych ar wneud wildlife friendly practices mewn gerddio. Mae yna hyd rhywbeth i wneud yn y gerddi sy'n rhan o iddo torri gwair, i chwyn byth yn restio, mae hynny yn tyfu. Mae bethau eisiau docio neu deadheadio neu brwnio rhyw fath, so mi bysau trwy flwyddyn. Y person oedd ata ni, oedd reit istaw, oedd i weld o'n reit swil mewn ffordd. Ac dwi'n meddwl sa'n wedi gofyn fod yn rhywbeth os wedi cytuno iddo fo. Ond pe oedd ei weithio hyfo ni, ia, oedd o'ch bach yn nerfus yn y llall, ond na, dros yr amser, ddoth o ati hyn a dechrau agor i fyny a chi weld yr confidence yn dod allan yna. Yndi, mae hyd yn bysau'r helpu i helpu rhywun, ond i weld o'n datblygu mor sydyn hefyd. Ie, na, oedd o'n gret.
Oedden ni hyd yn cael chat efo Ynyr ei hun. Ac o'na hyd wbeth yn ymlaen lle oedd o'n cadw llygad ar y person oedden ni efo. Ac cyrsia hefyd, nath a dipyn o gyrsia cael ei organisio i'r person. So oedden ni cael digon o support mewn ffordd. Ynddo, dwi'n meddwl wedi cael ei stigmatisio lot bod y bobl yn cadw digon pell i'r wrth bobl hefo mental illness. Ond dwi'n meddwl wrth weithio efo'r person oedden ni hefo. Dwi'n meddwl bobl meddwl mental illness a ddech chi'n cadw digon pell. Ond ia, o'n i chydig bach yn ofnus, ond chydig bach yn nerfus yn hun amdan gweithio efo rhywun fel a fel, ond fel oedd yn dratu hun a agor mwy fyny i mi. Dwi'n meddwl os ni'n clasio nhw fatha ffrindiau mor o les. We're located on Church Street at the end of the town nearest to the roundabout, and we have a bright yellow front door and we're right opposite the church hall. I'm Jane Batty and I'm one of the volunteer coordinators at Tannermine Resource Centre. It's resources for various different agencies and a wellbeing centre. We are a resource centre for the whole community. We have different sessions in different rooms. We have counselling skills. Counsellors come in from shelter, from rape and sexual abuse. We also have an advocacy service that runs from here, so that people who haven't the confidence or ability to deal with other agencies directly themselves can have an advocate act for them. We also have the Citizens Advice Bureau comes and does a surgery here every 3 weeks, and that's very well used. We get people from all over Gwynedd coming to see her. It was negotiated between the manager here and Taith Waith to use the building and marry up the services. We have a volunteer that helps them each week with the computer and IT skills. They ran in conjunction with us a sleep management course for various members and outside people back in June, and they are running another one, I believe, in the spring this year. Over time I've seen people prepared to start thinking about perhaps doing their own arts and crafts and selling them via the internet. Lots of people who came in very lacking in confidence socially have grown in their ability to interact with everybody. Because Tannermine is an open house, drop-in facility and everybody understands, then it's an easier way to get your social skills and confidence back. I think the people using Taith and the centre are teaching us all the time. Talking to them gives you a totally different perspective. I actually have known people with mental health problems in the past, but a lot of people who come in here haven't. And to find out that they're the same as everybody else out there is a bit of an eye-opener for some. I really enjoy that part of the work and seeing them not only forming relationships with us, but with relationships with each other and social confidence, and starting to grow back into the people they were before they became ill.